Dawqtawv huiq ma lawr, ngaq-euq tsawrmyanr nar ardeuv laer kur ma. Aqjeq-eu tsaq nar khawfni ghoeq mae arlawr. Nymq ngar yaertaq khawf jawr nae, mirnae khof arlawr jawr jir-awr nae nymq Miqyaer gar mr dov ma. Iqnan ngar Miqyaer baenae nuima jancoer-awr nae ghoe coer-euq garkawv sarkir kamq mawf mya arlawr. Tsawrhaqzaq laer nar, Miqyaer-anr jan-awq, Miqyaer-anr ghoe-awq, Miqyaer-anr baenae nuima taq coer-awq laer saqlaq saqma ghawqmyani maeq mae. Nar aerkhawfni, nuima khoerlawr, jan-aq jan mir-a, Miqyaer ngaq baenae sheuqghae naeqlaf, Miqyaer bosav naeqlaf taef-a, Miqyaer janrnya mae laer jan mir-a. Aerkhawfni nuima taq-euq hmq yawshaq nya tsawrhaqzaq gharduq nar khoerkhawfni, khoer lafkhoer ngar khawfni anr nya. Miqyaer-anr jan-awq, Miqyaer-anr ghoe coer-awq, jan-aq jan mir-a. Aerkhawfni nuima ghoe khoer jan khoer arlawr ngaq baenae, ngaq-anr khawfni yawshaq nya nar-aq, gardzaq garkawv keuvle ngae lawr, Miqyaer-anr baenae jan coer-awq ghoe coer-awq laer aer-eu khoer, nuima khoer siq lawr. Aqyawf baenae ghoe-eu aqyawf janrnya mae, nuima taq-euq lawr, nuima taq coer-eu nuima ghoe coer khoer, tiqbyan tiqlof maqtaq coer nya, tiqbyan tiqlof maqghoe coer nya nya. Nar-aq, maqghoe coer-eu baqda bar nae khanqlanr, arlawr khanqlanr nar-aq, nuima maqsar, heulof maqsiq heulof maqsiq laer noeq-eu khoerlawr yawr myaq nya. Nar heugar dzeurlaf-eu jawr baenae aerlawr nar, irkanr paw yangaeq cawq ngae lawr, aqyawf ha gharduq khanqlanr mya. Aqyawf ha ngar yawqjir lafkhoer lawr, aqyuif aqnyir khawf ghawqmyani jawr ma. Nar-aq, aqkhof khawf ghawqmya jawr, aqda aqma khawfni jawr ma. Aerkhawfni tiqghaq tiqgar jawr nae aerlawr, Yeqsur Kali-anr maqha geuf khawfni ghawqmyani jawr mae aerlawr. Nar khoerdeuq gharduq khanqlanr mya. Aqyawf ha baenae yangaeq cawq ngae tiqjawr aerlawr, aqyawf ha mirtsaq gharduq sharnoeq-eu lawr, irkanr jav mawf, heulof sar mawf, heulof sar mawf laer lawr ghawqmyani jav mae aqyawf ha. Nar aqyawf ha gharduq khanqlanr mya. Aryuif yuif saq khawfni pyeuf-eu mirnae aqnyir deuq gharduq khawf khanqlanr mya. Aqjeq laer khanqlanr nga nar, aqyawf ha huiqlar nar aqjeq garpaw can-ir maqsiq, huiqlar nar aqyawf ha aqgeu paw can-ir lawr maqsiq, iqnan aqyawf ha loq-eu khoer ngar maqbif naeq nya nya. Pyurshuir tafler nae maqaer, dmq-aq dmq-anr tafler nae maqaer, aerma aqma aqda-anr khawf maqbif naeq nya, aqnyir deuq khawf maqbif naeq nya. Aerkhawfni, Miqyaer ngaq-anr baenae dawq hawq dawq par ngaeq naeqlaf-eu mae. Nawr ngaq-anr jan, nawr ngaq-anr ghoe coer-awr, nawr ngaq-anr nuima taq coer-awq laer naeqlaf-eu mae. Nar ngar nawq-anr nuima maqtaq laf Miqyaer-or laer nae, ngar nawq-anr maqjan-a laf laer nae, nar Miqyaer sharnoeq aernae yawqha, ngaq baenae sharnoeq-awq. Nawr taqnar tir ngaq-anr nuima taqluf mya. Nawr nuima taqluf nar nawr jan-anr khanqlanr saef-eu tov-aer naeqlaf-eu mae. Nar Miqyaer ngaq-anr baenae tov-aer lar ngae tiqjawr, ngar yawqha sharnoeq khof-ir ma. Aer ngeur mya laf, ngar taqma tir Miqyaer-anr baenae nuima taqluf mya laf heu laer noeq khof-ir nya. Nar ngeur mya, ngar Miqyaer-anr baenae maqtaq coer nya. Jan jan mya tiqnan Miqyaer tiqnaeq laf taef-aer khawfni maqjan geur jeq maqtaq coer-eu hmq lawr, arcuiv cuiv ngeur-eu hmq lawr. Nar Miqyaer tiqdawq-aer naeqlaf mae. Aqyawf-anr baenae maqjan coer maqghoe coer maqtaq coer heu iqbax tiqjeq pyeuf-a laer naeqlaf mae. Nar heu gharduq aqyawf-anr baenae lawr hawteq-eu gharduq ler nga Miqyaer baenae aqyawf-anr baenae maqtaq coer-eu gharduq heu lawr, aqyawf maqjanr nya gar, maqjanr nya laer hawteq gharduq nya. Nar Miqyaer tiqdawq-aer naeqlaf ngae tiqjawr, nar ngar รู้สึกผิด arlawr yawqha haw ngae tiqjawr, or Miqyaer teunav ni huiq teunav ni jawr mae laer siqnya luf khawfni, ngar tiqjawr mir aqyawf bae hawteq luf nya laer dovlov-awr jeq nya. Nar teumirnae, mar-aer Miqyaer nawr ngaq baenae maeqnaeq laf, ngar nawq-anr baenae tiqbyan tiqlof nawq-anr baenae nuima taq nyani gharduq maeqnaeq laf laer shar-eu ma. Nar tov shar ngae tiqjawr aqyawf ngaq baenae nuisar bifnaeq laf-eu mae. Nuisar bifnaeq laf-awr nae ngar nuima khanqlanr khoer aqjox jawrlaw maqsiq, aqjox dzaqlaw dzaqdzaq jawr maqsiq, aqjox daefdaef jawr maqsiq laer khanqlanr luf khoer, ngar nawq-anr baenae taq-eu ma. Nawr hawsav taef-a laer ngar jan ma laer aer ngae tiqjawr, ngaq nuima tiqbyan tiqlof aqyawf baenae taq nya laer siqlar mae. Aqjeq mirnae aernar ngar khanqlanr-eu jeq maqpar jav. Aqyawf-anr jeq aqyuif aqnyir gharduq khanqlanr-eu jeq maqpar jav. Aerkhawfni khanqlanr jeq maqpar jav-aer geuf khoer-aq, heulof mae heulof mae laer aqyawf ha gharduq teunar khanqlanr maqngeur lawr. Miqyaer nuima taq-awr nae, Miqyaer ngaeqghae-awr Miqyaer bosav luf-eu laer ngar nuima heulof taq nya lar mya. Teumirnae, arlawr yaerbof tiqdeuq mawf mya ma, Jaceuq deuvma 37 lafkhoer, deuvzaq ngaq lafkhoer arlawr, nawq-euq garma yaghoe Miqyaer-anr anaeq-awq, aqyawf-anr ghoe-awq. Khoerlof-aer pyeuf mae arlawr. Teumirnae Miqyaer-anr bae nae jawrcoer-awq, ghoecoer-awq, aqyawf-anr